Maka makkeda itu to panritata, apalagi ko to maccemme to mate, apapun yang engkau lihat, apa yang kau sentuh, apa yang kau rasakan, cukup kita dengan Allah yang tahu. Maka iyanatu Pak, de' nabisa sembarang to tama maccemme. Iko, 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 de' nawedding. Orang marialeng, orang mariale. Kenapa? Ketika orang dekat tidak mungkin menceritakan aib kekurangan keluarga yang dimandikan. Tapi ketika orang jauh, orang lain tidak mampu menjaga rahasia keluarga kita. Kami tahu tu macam itu mate, mana mau dia tadi mabbicara tu. Pi makkui, ke makkui massu mappakui, ke massu makkui magi makkui. De' nawedding. Tidak boleh, Pak, antara kita makanya tu, Pak, makkote. Jadi dikit mabbicara. Tapi de' tu na dikit pepe. Maka biasa ke jadi apa? De' na mana bau. Si majjero. Aga we millau. Sero millau, Pak. Ya lagi sabung, Pak. De' na bilang, Pak. Ko sabung na sero selama perlengkapan mandi, de' na magamanenna. Tabe serota, tabe weta, tabe sabutta. Tapi selama persoalan jenazah, aja lalo tu maccurita. Maka iyanatu to panritata, aja mutettong, nako de pura musollai paccemme to mate. Bettuangenna ada, bahasa Ogi sollai, artina salai, sininna muitae, mukarawae, mutangae, mumaue dan sebagainya, sollai maneng pasi sollai mucemme, aja nassulo saliweng. Salai maneng ko tu. Tidak pula itu rahasia, Pak. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa qala ta'ala, bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala aidan, alladzina asabatuhum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluh fi kitabil karim wa nahnu ala syakirina minasy syahidin. Alhamdulillah, teppaja si ripatarakka tanrang asukkurukeng maraja tenrigangka lao ri sesi arajanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narigau engkana siki nawarekki acengkereng asagenangeng kuettopa tubu majjappa. Nato pada engka siki pada salai bolata, isalai onroatta. To pada engka siki pakedoi watakkaleta untuk hadir di onrong iyewe. Mamuare engkangetta takkappo ri onrong iyewe mancaji saba nassabari. Mamagi-magi nawedding ilolongeng barakka pammasena Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, rigau engkana nasaba engkaki lao dagaragai kanetta keluarga dan saudara kita. Mammenasai keluarga besar tomatoa malebbiki, silessureng malebbita iyonrong iyewe. Yang pertama, tujuan mengadakan acara takziah di malam hari ini. Nasaba iyako engka tau iwarecce dipaccoba ri Puang Allah Ta'ala, orang yang senantiasa yang ditunggu orang yang ditinggalkan adalah hiburan atau kaneng-kanenna keluarganya untuk datang menghibur orang yang kehilangan. Ketika diberikan ujian oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ada dua carana Puang Allah Ta'ala napagguruakki iya kupoleki seddie ujian atau paccoba narekki Puang Allah Ta'ala. Makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam Al-Quran, ketika engkau sedang diberikan ujian, engka dua carana. Mulai paccobana Puang Allah Ta'ala sesuai dalam Al-Quran. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu ista'inu bis sabri was salah. Innallaha ma'as sabirin. Ampe makkeda Puang Allah Ta'ala, e sininna to mateppe'e. Yampe ko nagalangi paccoba Puang Allah Ta'ala, illo tuluki lo ri Puangnge. Nasaba degaga tu onrong maddarari marillau, sangadinna akkomi ko ri Puang Allah Ta'ala. Maka termasuk ujian yang sangat berat adalah kematian. Nasaba amatengeng napassarangngi to sipuene. Amatengeng passarangngi antara bapak dengan anaknya. Amatengeng napassarangngi antara anak dengan orang tuanya. Amatengeng napassarangngi sininna pappenyameng linoe. Amatengeng passarangngi pangka jabatangnge. Amatengeng sininna passarangngi agi sewa-sewa yang ada di dalam dunia ini. Maka sahabat Rasulullah bertanya, makkeda, surona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, apakah ujian yang terbesar diberikan oleh Allah kepada kita? Apakah memang kematian ujian terbesar, ya Rasulullah? Mappebali Nabitta, ujian terbesar adalah kematian. Tapi makkeda Nabitta nasambungi, engka mopa tu culoppoi paccobai amateangnge. Iyanaritu orang yang lupa dengan Allah dan lupa dengan kematian. Ujian terbesar iyanatu to takkalupa ri Puangnge, dan yang kedua orang yang lupa dengan kematian. Maka memang itu matu malebbita iyaro amatengengnge simata lo memang toi dengngerang. Makanya kematian ini perlu diingat. Nasaba iya ko yengngerang moi itu amatengengnge, tentu kita pasti mengingat Allah. Maka iyanatu, Pak, iya ko engka to mate, kaminang ilorang laddekki untuk hadir i bolana to mate. Banyak hari ini tomatoa malebbita, sure-sure malebbita, iya ko mabbicaraki itu junna amatengengnge, degaga tau desa. Iyaro tomatoa malebbita, sure-sure Nabitta, de to neloraki mataru ladde ri amatengengnge, nacciattokki pillaureng ladde. Pak, keme to tu tau, Pak, pillaureng ladde, ko mabbicara mateki. Jangankan mita to mate, mau bendera pute, Pak, mita oto mita. Betul, Bu? Biasa makkeda aja mau olo-olo ko tu, Pak, engka tu bendera yolo. Putara ko. Iya. Jangankan bendera, Pak, biasa oto ambulans na balabe cakiki-kiki. Makanya, jenawe mupuni, magawe lommuni. Nah, sitongenna iya tu ipuni, Pak, papparingerang. Hari ini yang kelinga mopa, Pak, ita labe to mate, tapi besok kemudian idi lisa ri kuri lalenna. Tidak menutup kemungkinan malam ini idi lo mattaksia, tapi tidak ada jaminan idi gabaja sangadi itaksiai. Betul apa tidak, Bu? Tidak ada jaminanta. Engka ga jaminanta koe? Tidak ada. Maka tidak ada kata yang pantas terucap oleh idi atanna Puang Allah Ta'ala sangadinna sukkuru marajai dengan ucapan alhamdulillahi rabbil alamin. Makkotoparo paimeng salawat mappannennungeng lao rikke Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan mengucapkan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Maka itu salawat perlu, Bapak Ibu hadirin. Ketika ada tersentuh, bergerak atitta, iko irampe asenna Nabitta, spontan kita pasti bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Selama engka iman di dalam hati, ketika disebutkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pasti kita spontan dengan ucapan Allahumma salli wa sallim alaihi. Itu penting, Bapak Ibu hadirin. Makanya itu salawat mujarrab. Bahkan salah satu, Pak, de natarima paddoangetta Puang Allah Ta'ala ketika tidak ada salawat diselipkan di dalam doa kita. Maka biasa tu tomatoa riolota mappaguru makkeda aga jewe dibaca. Makkeda tu neneta latota riolo aja namulampe baca salawat na wekka tellu. Betapa mujarabnya ini, Pak, salawat. Pak, salah satu, Pak, bukka itu tomatoa malebbita paddoangeng itarima ri Puang Allah Ta'ala ketika, Pak, engka salawatna. Nasaba engka dirampe to malebbina Puang Allah Ta'ala, orang yang dicintai Allah, maka pasti Allah akan bahagia. Pada laona idi, Pak, Bu. Yeko engka ganti-ganti baineta, marennuki tu idi lakkai. Deh, lessi pa mappallau binena yani. Kassipa, paccippa, marennuki. Makkotoro makkunrai, Pak, yeko engka ganti lakkaita, biasa tauki marennu to. Wih, allakkai pace, dega padanna. Mattulili makko, makkui, Pak, disuro makko, de nengka na macai, maka pasti kita seorang istri merasa bahagia. Ketika kita mengagungkan dia rampe asenna Nabitta, mario marennu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka salah satu, yako loki pario marennu Puang Allah Ta'ala, engkaki rampe-rampe to malebbi'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu yang hadir yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, apa tujuan takziah? Pak, iyaro idi komedi Bone, Pak, mallari ade ni. Yampai ko engka tau mate, mattaksiaki. Yang kau tau mate, Pak, mattakziahki. Sitongenna menjadi pertanyaan kemudian, apa tujuan takziah? De'ga najaji ko de' to mattakziah, aga memang wi alebbirenna takziah. Ketika kita artikan secara kata, takziah artinya menghibur. Iga lo dihibur, tentu orang yang ditinggalkan, termasuk anakna, termasuk bainena almarhum, itu yang perlu dengan hiburan. Tapi daripada hiburan makalalliang yang tidak ada manfaatnya, maka kita mengadakan seperti ini pengajian dengan takziah, dengan mendengarkan engka pangaja ri tujunna agamata. Pak, sitongenna, Pak, namo de' gaga maccarama, iya ko engkani maddeppungeng tudang, tapi na mattakziah ni. Namo lo keniki bawa tudang-tudang maccarita dengan tuan rumah, tidak ada penceramah, takziah juga. Tetapi yale seddi sara maccurita bammiki de' gaga pangajana ri tujunna agamae, massia-siami, maka kita panggil penceramah untuk sedikit merefleks yarega engka patattambe teppe' nennia tauta ri Puang Allah Ta'ala. Maka itu tujuan takziah. Yang kedua, apa tujuannya takziah? Aga akkattana lapong punna haja? Yang pertama, dengan sangat memohon kepada seluruh yang hadir untuk mengikhlaskan doa minimal suratul Fatihah kepada orang tua kita. Oleh karenanya yang hadir, tanpa terkecuali saya mengajak kepada seluruh jamaah untuk mengikhlaskan suratul Fatihah lao ri ale malebbina tomatoatta almarhum Haji Pabbo Deng Manabba ala hazihi niyah, khususan Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin ya Allah. Mudah-mudahan apa yang telah kita sampaikan di malam hari ini tentu napatarimai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, terkhusus kepada alena tomatoa malebbita almarhum Haji Abu. Tentu Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, inilah yang ditunggu orang yang sudah tiada. Jeko engka to mateta, engka to lauta, to matuatta, latota, neneta, siapapun, saudara, keluarga, kerabat kita, maka sisipkan doa setiap puraki massempajang tillo 2 menit to lauta. Kira-kira aga namelo ipawalekangngi idi lapong anae, idi orang yang ditinggalkan, digalengngi sangadinna paddoangeng. Kita mau kasih makanan enak, de nanre pada idi. Mau ki kasih baju baru, de na to mabbaju pada idi. Loki malengi, Pak, aga senna bola makessing, tidak tinggal di rumah dengan kita. Maka tiada yang ditunggu adalah sangadinna paddoangeng, Bapak Ibu hadir yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karenanya, tomatoa malebbiki, silessureng malebbiki engkae rimasei Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya, tomatoa malebbiki, silessureng malebbiki engkae rimasei Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, yang kami ingin sampaikan dalam kesempatan berbahagia ini, almarhum, saya tadi ada bisikan dari keluarga besar, kurang lebih umurnya 80 tahun. Ya, kalau ya dacingangi, Pak, umurna Nabitta sallallahu alaihi wasallam, beliau sudah ada beberapa maegani bonusna, Bapak Ibu hadirin dimuliakan Allah. Tentu apa yang hadir, Pak, belum sampai ada 80 tahun yang hadir di tempat ini. Tomatoa malebbita dikasih umur oleh Allah titipan sebanyak 80 tahun. Nah, sedangkan, Pak, ya, ko daddacingi umurna Nabitta, ada mengatakan 63, engka to makkeda 65. Jadi, berapa lebihnya itu, Pak? Bonus ni ring ri Puang Allah Ta'ala. Tapi aja to tassele-sele, Pak, yang umur 60. Iya. Nasaba iyatu umur, iyatu ajjalengnge, Pak, de nabbicara umur tauwe. Ye ko melo lambe, namo de narapi 60 na koloni, Pak, pole pangobbina Puang Allah Ta'ala. Tapi karena yang perlu kita cari nasengnge to panritata, sappa lalu yasengnge aja musappa pappalampe umuru'e, tapi iyatu perlu disappa pappalampe sunge'e. Karena panjang umur dengan malampe sunge beda. Iyakko malampe umuru berarti jumlahna tu umuru'e maega. 80, 90, 100 malampe umuru'na. Tapi iyatosi yaseng malampe sunge, namuni pakkadangnge 40, 50 umuru'na, 60 umurnya, tapi de nengka ipaja rampe adecengenna, maka itu yang disebut malampe sunge. Wali akkalibarakan Nabitta, Pak, Bu. 63 tahun, ada mengatakan 65, tapi sampai detik ini de nengka ipaja massalawa ri pangulukka Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alena tomatoa malebbita sudah banyak amal jariah semasa hidupnya. Tomatoa malebbita, saudara malebbita, mega, Pak, wettunna ro tuo, mega amala jariahna. Iya, karena tadi sempat berbicara, Pak, pernah waktu tinggal di Maret sempat pernah mengajar, Bapak Ibu hadirin dimuliakan Allah. Maka iyanaro, Pak, pura ya, Pak, guruang mancaji amal jariah ya de gaga pettunna. Passidekka maneng iyatu. Maka iyaro idi to engka paddissengengnge, aja mo tataro-taroi. Paddissengeng yang paleccekang, maka itu akan selalu mengalir pahalanya ke kita. Minimal ketika engka wija-wijatta, minimal ajarkan suratul Fatihah, gara-gara idi lapong tomatoa napala anakta suratul Fatihah. Kenapa penting suratul Fatihah ya pagguruang lao ri wijatta? Nasaba iyatu Fatihah, iyatu anak-anakta selama malampe matteru umuru'na, maka senantiasa ketika sholat, de nessa sempajanna ko dega Fatihah ilalenna, maka selama itu akan mengalir pahalanya. Maka itu, Pak, ya, dibaca Fatihah, maka perlu. Ustaz, ya de usempa pagguru, Pak, pegawai ka, lakkeku pegawai tu, ya pegawai tu, magini caraku pagguru. Na dega nengka wettuku, ya pau lisu, Pak, mawenni, Pak. Bagaimana caranya, Ustaz? Magampang, Pak. Ketika kita pulang ke rumah, tiba sholat maghrib, tapaccuai no masigi. Latih ke masjid. Setiap anak-anak mendengarkan bacaan suratul Fatihah, setiap itu, Pak, otaknya, memorinya akan menerima. 1 bulan, 2 bulan, napala Fatihah gara-gara ini tipaceno masigi. Maka itu anak-anak, Pak, matara tu. Ya, ku sinangkalinga imangnge baca Fatihah, lambat laun akan hafal suratul Fatihah. Namu capa-capa nami yo. Itu perlu. Noki ko mangaribi, Pak, de tu ka kantoro ko mangaribi, noki ko issa ka de tu nagai kantoro, noki ko wekka tellu, Pak, sesso ciwenni, maka pasti anak kita akan pasti hafal suratul Fatihah. Maka de tu gaga secara langsung dipagguru ya hafal Fatihah. Maka itu perlu, Bapak Ibu hadirin dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka iyanatu ampe yako engka wija-wijatta dididik mulai dari sejak dini. Maka yako engka anak jaji, dianjurkan diazankan telinga kanan, ikomatkan telinga kiri. Biasa sampai sapa ambena, ya, dia bapakna. Baik, coba tolong diazankan, Pak. Ya, kita bapaknya, tolong tebangi. Makanya itu kita laki-laki, Pak, sitongenna wajib pintar azan. Tennemi urane namu makkunrai. Karena azan itu bukan hanya untuk sholat. Itu bangi, Pak, mega itu kegunaannya. Termasuk, Pak, yako engka nanya jaji, dibangi dacculing ataunna, ikemeki dacculing abiona. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ketika diperdengarkan kalimat-kalimat tauhid, anak-anak pasti akan senantiasa, Pak, mendengarkan telinganya. Aja tona taladdei. Aja tona mangki lo igassa apa pada koto bali masigi. Ya, bicik-bicik nih. Asyhadu an la ilaha illallah. Idi lapong tomatoa. Nasengnge to panritata, ketika mengucapkan asyhadu an la ilaha, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, attokengngi laleng ati makkada, "Eh, Puang, hari ini iya bicikangngi kalimat la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah wijakku, bajai sangadinna narekko meloka mate ko ipamadangnga, iya tosi lapong anak bicikang tosi dacculinna tomatoanna, idi na bicikang tosi anakta." Kebanyak sekarang, Pak, orang tua sudah sakaratil maut, na dega anakna maddawe lalengangngi dua kalimat syahadat. Tidak ada yang mau mendekat. Pak, anu dena paham. Suro makkeda tama ku muri ulu na wadi kalau maddawe. Magi de tama sewe mitauka. Bici na sewe bacang Yasin na sewe ya de paham. De nissengi mangaji, de to nisseng lalengang syahadat, aga mi tuli napigau. Tuli miro HP na, Pak, tuli napoto to madang. Maka to, Pak, madang ni patama mopi Facebook e. Itu tidak sedikit, Pak. Banyak itu madang diposting. Tidak perlu. Nappa noki ko WA, tolong teman-teman yang melihat, tolong didoakan. Aja nako tu mallo doang, illo doang ni ko tu yasenna. Jangan di Facebook. Baik di baik na itu ko Allah Ta'ala de na gaga Facebook na. De na sempat miti paddoangetta ilaleng Facebook. Makanya Bapak Ibu hadirin, perlulah pendidikan, makanya rupa anak-anakta perlu ditanamkan. Maka dibisikkan tomatoa malebbita sesuai kita bacakan ni surah Yasin. Jangan beranggapan, Ustaz, iyaro naseng Yasin, Pak, magatti mate. Iku baca itu Yasin itu belum kumpunu de. Surah Yasin itu, Pak, mempermudah. Fadilah Yasin mempermudah segala sesuatu yang sulit. Adi yangga yasini mabbuno. Pak ko Yasin yangga mabbuno, tu capa banyamo poto yuno tai. Tapi Yasin sitongenna untuk memperlancar segala urusan yang sulit. Mamuare mappasanreki Puang Allah Ta'ala, barakka'na baca Yasingnge, tidak lama, Pak, prosesnya. Maka tongeng tu, Pak, masessa mappammula, lettu baja, lettu sangadi, Pak. Masessai. Alena masessa, idi panganro masessa to. Tataurenni. Ini makkampai teni burai dan sebagainya, Pak. Maka iyanatu naseng to matoriolota, tajappi pasoroni. Yasengnge jappi pasoro, bacakan surah Yasin, niatkan, eh Puang, uniakan male surah Yasin, narekko pale maponco'ni, narapini passuke'na tomatoakku, ya. Engkani male masitta aja nitte manrasa-rasa. Iya ko memang pale malampe mopa passuke'na, malampe mopa umuru'na Puang, tacabbu lasana nawedding malessi paimeng. Maka itu dia, iya tu dia sejappi pasoro, dassoronga, ko loni pale mate, tagattirini Puang aja namitta ladde. Ko loni pale malampe, eh, Puang tacabbu lasana nawedding sehat pappada-pada ri mulanna. Maka biasa, Pak, ketika kita orang sakaratil maut dibacakan Yasin, mareddiri ladde ilolonga de nalettu Yasin napettu to mate, to madangi. Biasa narapi salamun qaulan mir rabbir rahim. Kemarin saya punya kakek, Pak, pas salamun qaulan mir pettu toi, Pak. Naloro lilana, tappa tama massama mitti uwe matanna. Orang mati, Pak, menetes air matanya. Makkedaki, magi ro to mate, Pak, nitti matanna ko massu nyawa. Luar biasa, Pak, sedangkan idi lagi puraki sionrong tassiminggu. Nako tappa lisu pemeng, Pak, paling mako, Pak, mega itu anakta lisu pemeng di Juppandang lo Jakarta to. Tellungesso, Pak, patangngesso cutinna, Pak. Menetes air mata kita. Apalagi antara tubuh dengan ruh. Mappulo-pulo tau, Pak, de nengka nassara. Iya ko nyawa lo massara tui, Pak, tentu mitti mata. Iyanatu naseng to panritata, uwe mata tu, Pak, ijajiang, uwe mata to tu, Pak, diaccappureng. Anak lagi ritu, Pak, kuncinya iya ko engka anak lagi na de nateri, manessa de namalampe sunge. Pak, iya tu anak iko jaji, Pak, degana sama naseng de nateri. Betul apa tidak, Bu? Teri mana mana tau tu najaji, Bu, to? Ya, dia tu kan langsung milo dok, langsung teri. Ketika orang mati sama. Menangis juga. Maka kita diantar dengan tangisan, maka kita akhiri dengan tangisan. Kebalikannya orang hidup dengan orang mati, iya ko anak lolo jaji, anak-anak teri, idi indo ambo'na mario marennu sibawa nenena takko salama lempu. Kebalikannya, iya tosi ko to mate, idi tosi tatteri-teri, iya ko mega amala madecenna, lapong to mate tosi macawa-macawa. Itu kebalikannya, Pak. Maka biasa tungke bisa to mate, Pak, macawa-cawa cabberu marennu. Loki lagi siruntu Pak Bupati, Pak, boy liwa rennutta. Majaraki siruntu. Apalagi ku Puang Allah Ta'ala melo siruntu. Maka itulah kuncinya, Bapak Ibu hadirin, yang kita senantiasa minta, apa yang akan diperhadapkan perlu dengan persiapan yang baik. Aja lalo, Pak, nakeloki riasengnge amatengeng. Yasengnge nakelo amatengeng, degaga persiapatta menghadapi yang namanya kematian. Pak, iya tu amatengengnge, Pak, tidak tahu waktu dan tempatnya. Iya ko polei, "Wa idza ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Iya ko pole ajalenna seddi rupa tau, de nawedding pattaja, de nawedding pamaju, de to wedding pasoro, mutlak akan hadapi kematian. Pak, benneng elo ta, Pak, de pa elo, elo mopi mitai. Tapi malakal maut tidak pilih merek. Sedangkan indona Nabi Isa alaihissalam, pangulutta Maryam, direddu nyawana pole malakal maut, de ditajeng anakna. Nabi lagi de ditajeng. Apalagi ko idi mi. Jadi salah gitu ko makkedaki, magi de namate, naseng natajeng wijanna. De pura mappakometoni mapattentu Puangnge. Terkadang, Pak, biasa engka anak, iyaro poto pale wettunna malasa, padahal de nita mate tomatoanna. Engka anakna pole mabela, Pak, lettu'na matena. Mappakometoni ro assijancingenna. Tidak bisa dipungkiri. Dan tidak ada jaminan makkeda mega anak to madeceng, tidak ada anak to mapeddi, tidak ada jaminan, Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah. Maka tergantung bagaimana persiapan-persiapan kita semasa hidup. Maka iyaro, Pak, perlu si mappadeceng hal yang kita tanam yang tidak ada habisnya. Nasaba iyami tu, Pak, tulukki. Iya ko to mate, Pak, na degai pertanggungjawabkan, namo beccu, engka maneng mo tu pertanggungjawabanna. Pigo maneng mo, Pak, bahkan ini malam ini, kaki hadir ko, Pak, nako itaki sitongenna matekko manengki, engka mopi awana to pole massiara. Pole siara kubur, pole siara keluarga, Pak, matekko maneng mopi mita mukata, muka-muka capek semua. Tapi kenapa hadir di malam hari ini? Ya, sara. Karena semua yang hadir ini, Pak, pasti dicatat oleh Allah, malaikatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mau beccu, deceng. Surah Az-Zalzalah menyampaikan dengan kita, "Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah, Wa man ya'mal misqala dzarratin syarran yarah. Sekecil apapun kebaikan yang kau lakukan di dunia, pasti Allah akan membalas kebaikannya. Tetapi sekecil apapun keburukan kita lakukan di dunia, pasti juga akan ada balasannya. Jadi itu mappiso-mappiso deh. Kemarin, Pak, Lebaran, apa? Idul, apa lagi namanya? Berpuasa 1 bulan lebih. Apa yang kita inginkan, Bu, Pak? Kesabaran. Tapi ko de' to sabar, ko to mappuasa, Pak. De' nulle mappuasa. Sabar, Bu. Namo mega ko tu es buah, cendolo, de' nulle manre, Pak. Padahal itu bisa. Tapi kita tahan, Bapak Ibu hadirin, karena ada kesabaran tidak makan sebelum azan maghrib berkumandang. Itu sebenarnya puasa kemarin ini bulan latihan, Bapak Ibu hadirin. Indo anakta, bapak-bapak sudah menikah, Pak, punya istri, sebenarnya halal kita gauli. Tapi kenapa kita tidak gauli di siang hari? Sebelum azan maghrib berkumandang kita tidak bersentuhan, mage ada larangannya, maka kita mampu menahan hawa nafsu. Makanya keikhlasan betapa banyak kita keluarkan selama Ramadan. Mabbere ni setiap malam menyumbang celengan di masjid. Namo pakkadangi 2000, yang penting simatta makmum. Daripada ta 300, taciceng pasi tau. Karena itu malaikat, Pak, setiap kita berbuat baik langsung berdoakan kita. Malaikat tidak melihat nominalnya banyak sedikitnya, yang penting melakukan kebaikan spontan didoakan oleh Allah. Maka yenro idi tomatoa malebbita agama sellengengnge bukan hanya persoalan nominalnya, tapi persoalan rutinnya, yarega mappannennungenna. Itu yang susah. Akko ramalangngi, Pak, Bu, mappanno masigi. Mako koe, Pak, taceddi-ceddi mani. Betul de', Bu? Iya mato, iya mato. Nasaba iyana maressa appannennungengnge. Iko ramalangngi, Pak, Bu, atau buat massumbang, namo to mate massumbang to. Maka biasa ki masiri, matebbekengngi sumbanganna to mate dibanding tutu. Almarhum 500, yanu 50 sebbu. Maka ini ada motivasi. Maka dilatih ki Puang Allah Ta'ala sampai jam 9, sampai jam 10 engka mopi ri bolana. Ketika kita menjadi tamu spesial Puang Allah Ta'ala, agi-agi lau, Pak, namagatti. Maka siapa yang diberikan hidayah Ramadan? Tega biasa nakenna Lailatul Qadri? Ketika orang mampu melakukan perubahan dari yang tidak baik menjadi baik. Yang dulunya jarang ke masjid, matinulu ni no masjid, itu nakenna Lailatul Qadri. Yang dulunya tidak pernah muncul. Ya bana compa ko lepperengngi. Ya bana compa ko Jumat itu pun terlambat. Ya bana tama ko maka dipakatobai barakallahu li. Nappa purana barasella naluttu. Maka salah satu orang yang seperti itu nasengngi anre gurutta, ya ko engka tau, Pak. Namagat malelle tama nasilo magatti massu, Pak, to makura teppe'na bangsana. Maka itu tu, Pak, de' melle tenna di masigi. Tapi ko pos-pos ronde, Pak, namula tu subuh de' nacau. Ini banyak kejadian, Bapak Ibu. Terus terang, Pak, apalagi orang di Jumat, Pak, to. Nah, de' na kayak apala Jumat tu dilolongeng narekko iya mana maka tobai ko maka di barakallahu li. Nappa ki masseruru, taddampeng aga de' na pahala Jumat. Tamaki, Pak, de', tamaki tapi de' dicatat, pada tu ko mappagguru ki. Itu kalau kita kuliah, katu biasa dosen, maka dia ko lambat 5 menit berarti alpa. Tamaki tapi alpa. Iya. Pada tahu, Pak, ya ko ya pada tama ko barakallahu li, tamaki sa tapi de' dicatat. Maka iyanatu to panritata, to matoriolota, mappasengnga na de' tu nawedding to massabbo ko Jumai, masekka jangeng. Biasa yang kelima, kalau de', Pak. Magi makkeda to matoriolota, tolo naccakki, massebbo naccakki lamba, nasaba napittauriki de' telo jangeng. De', pulo kencanna tu Jumai, Pak. Makanya itu perlu termasuk ibu-ibu yang hadir malam hari ini, Pak. Tapadangi lakkaita baju de' coy suruh mele lao. Di, Bu? Ada itu wenni Jumat banang ngerang. Malam Jumat, malam Jumat nallupai esso Jumat. Iko malam Jumat lo magatti, ko esso Jumat, Pak, malelle. Di, Bu? Nah, tibidangi matu ko tolisu. Maka dia pola ko malam Jumat, ko magello Jumat banyak. Tette 10 sini kami masigi. Ah, itu baru dikasih. Maka itu perlu Bapak Ibu hanya karena itu hari Jumat itu, Pak, mega itu mako ke sunnah rasul, sunnah rasul. Ya, tongor baca dia. Namanya itu sunnah rasul. Mandi pagi-pagi. Hah? Bersihkan semua, Pak, ya, kuku dan sebagainya, kusumia. Itu sunnah-sunnah rasul. Gak aku ini mako, utamanya di ke Indonesia, tapi bana, Pak, sunnah rasul ya, kondi Jumat. Ya, tongor baca dia. Kali semua kati, Pak, sunnah rasul. Makanya betul-betul Bapak Ibu hadirin, ini yang perlu kita pahami dalam kehidupan sehari-hari kita. Orang yang sudah meninggal tidak tentu mungkin, tidak pasti, pasti sudah tidak bisa kembali dalam rumah. Tetapi ada yang bisa kita kirimkan, ada yang bisa kita transfer, Pak, Bu. Yang pertama tadi doa. Yang kedua, Pak, bacaan Quran. Jadi saya sampaikan tabe Puang untuk anaknya. Kita bisa bacakan Al-Quran orang tua kita. Kirimkan. Ustaz, saya ndak punya kesempatan, de ulle temui maega. Panggil pesantren, itu lebih bagus. Panggil ibu-ibu BKMT, itu lebih bagus. Tapi ko disuruh ki mengaji, jangan asal baca. Nggak tahu tu mengaji, Pak, di semaka daga tu baca pura sih. Baca dengan baik, karena Allah menginginkan, "Warattilil Qur'ana tartila." Baca Al-Quran dengan baik dan benar. Persoalan kedua, temme yang penting makessing bacana. Pak, lo diagi temme malewe ku baca peromi. Itu biasa, Pak. Ini kan tidak boleh. Nah, mereka makkukku mengaji, Pak, de ngaseng men. Bismillahirrahmanirrahim. Mamakkuni. Matu mitita si mapala-pala itu dana. Sadaqallahul azim. Pura sih. Itu bisa makan aga tuh yang baca. Makanya orang tua dulu, Pak, biasa, Pak, disuruh toki ladde. Saya cuma ingat itu di kampung itu, Pak, di kampung dulu. Guru itu guru. Ladde, Pak, dengoi. Istilah itu nenek, Pak, dengoi ladde. Aro? Kenapa? Supaya kapan ketika salah baca, ada yang bisa ajarkan kita, engka pattuju. Kan itu kalau kita mengaji di kampung dulu, Pak, pasti itu matoku ingat. Ya, ko mengaji ki di selosonge lego-lego, engki guru tai lalo, Pak, namo ko ji lalo, napattuju tokki. Percaya kita ngana, salai tumbe, salai. Aro, padahal dia di dalam, Pak. Hehe, lo tu masaddu, lo masaddu, pasaddu, mari nasaddu lo. Aro, di dalam itu, Pak. Kenapa dia tahu ketika kita salah? Karena keras. Alis nggak salah, pada nama po. Ini dia bici-bici, oh, silent. Tidak sama. Apa itu, Pak? Basi suara kabar. Boleh selesai. Meri bawang, jadi semakin masaddu, malim, mati dan sebagainya. Tidak ada, Pak. Dia nggak manasa. Ko baca Quran, wuh, dodo, pada ini nggak kalah dodo. Sekali lo ke boti makaroke, lo reppa salongi. Oh, ini lo cau. Magau ni sama makaroke mupi. Kata matu tu, Pak, pede ladde tu. Weh, di tu, ada lo sende. Tak ada mendaftar lo tatang lima. Lagi ni macam ladde, Pak. Mako. Ko baca Quran, Pak, mi tau ki, nako karoke, nako dia tamai lo, iya mbak tu. Maka inilah yang perlu kita ajarkan, Pak. Iya, riolo, saya masih ingat. Ya, ko tamaki di kampung, mabbitte-bitte sama mangaji, Pak. Oh, itu ko pernah, ko kemana kampung ta ketika kita pulang kampung dulu, maka udah keling mangeje, Pak. Mappacu dan tinggal, teh. Maka itulah yang perlu. Kenapa? Orang baca Quran perlu dikeraskan karena yang mendengarkan orang membaca Al-Quran mendapatkan pahala. Na mangkalingaki lagi sama to mangaji, Pak, dicalinga tu, padecengi picalinga, na lolong atuki apalah. Jangankan, Pak, ditangani bawa, Pak, maki apalah. Ibaca, yengkalinga, ihayati, Pak, itu pahalanya luar biasa. Maka jangan berhenti, Bapak Ibu hadirin. Ustaz, iya dena wakkita, abi koni carana. Iya, na dissengnge. Aga tisseng, terikul, iya natu tambah makuli-kuli. Wah, wah, kosong, kosong. Iya natu matteru-teru. Apa, itu dia tau bisa itu baik, malah dia tau ngeki. Dia tau dia apa, Al-Fatihah. Dia tau, Alhamdulillah. Pak, dia kamu di makan Al-Fatihah. Kita biasa kantor kau apa, usul maka baca Fatihah, nase, wih, ada bisa mengaji, maka kalau Alhamdulillah, aku itu apa mati, maka iya mato. Iya, jadi Al-Fatihah, Alhamdulillah, itu apa ngewai. Ya, kau nak di munri bisa tuh, kau tahu orang tua Pak, ini selesai Al-Fatihah. Iya, Alhamdulillah. Maka itu yang paling mudah. Tidak bisa lagi, Pak, engka mupa, asikiri ini. Subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu akbar. Maka orang ke pergi orang mati, makanya dianjurkan bawa tasbih. Bukan tas mewah. Misalnya di TikTok, boleh dipandang, boy, pada tu 50 juta, tas bawa. Itu ya, Ibu, ini sendiri. Ulawengnge. Ngono, wah, betul. Iya, jadi tas ya, itu membahayakan dia kan kalau tasbih. Karena ketika orang pegang tasbih, mustahil, Pak, pasti nangarapuang. Pak, dia mungkin tasbih ketani sama balu-balu tak dibilang. Oh, 50 dan 60. Oh, tidak mungkin. Pasti subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar. Maka itu perlu bawa tasbih. Nggak ada tasbih, Pak? Surah-surah pendek, surah-surah kecil kita bawa. Surah Yasin, pengajian. Makanya itu, Pak, kalau lo ke Himalaya itu perlu dibawa semua. Jadi aditi sama sekali itu dasing itu ada ngaji, ammekkoni. Pak, idi tona di ngaji to dia sikri, wih, rukka, Pak. Maka orang pergi melayat, engka golla-golla, pakkamparang halus iya tu golla-golla. Karena orang makan gula-gula, pasti sirapekeng iwe diase, iwe diawa. Pak, dena ditaccomi golla-golla, dena sirapekeng iye. Bettuangenna ada, commini golla-golla, tutu ni timue. Kata tau, Pak, cappu si penne golla, cappu itu curita. Napa si, oh, kalau baik, cappu mana golla-golla leso. Padahal itu gula-gula pakkamparang. Maka cenya tu indo be peleso, golla-golla ini ngerinung. Supaya kita tutup mulut, karena orang tidak boleh, Pak, terlalu banyak bicara ketika orang mati. Apalagi ko to mate, maka makkeda itu to panritata, apalagi ko to maccemme to mate, apapun yang engkau lihat, apa yang kau sentuh, apa yang kau rasakan, cukup kita dengan Allah yang tahu. Maka iyanatu, Pak, dena disembara to tama maccemme. Iko, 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 dena wedding. Orang marialeng, orang mariale. Kenapa? Ketika orang dekat tidak mungkin menceritakan aib kekurangan keluarga yang dimandikan. Tapi ketika orang jauh, orang lain tidak mampu menjaga rahasia keluarga kita. Kami tahu tu macam itu mate, mana mau dia tadi mabbicara tu. Makkui, ke makkui massu mappakui, ke massu makkui mangi makkui. Dena wedding. Tidak boleh, Pak, antara kita makana tu, Pak, makkote. Jadi mabbicara. Tapi de kena diki pepe. Maka biasa kejadian apa? Dia ni kan mana bau? Si majero. Aga we millau? Sero millau, Pak. Ya lagi sabung, Pak. Dena bilang, Pak. Ko sabung na sero selama perlengkapan mandi, dena magamanna. Tabe serota, tabe weta, tabe sabutta. Tapi selama persoalan jenazah, aja lalo tu maccurita. Maka iyanatu to panritata, aja mutettong, nako de pura musollai paccemme to mate. Bettuangenna ada, bahasa Ogi sollai, artina salai, sininna muitae, mukarawae, mutangae, mumaue dan sebagainya, sollai maneng pasi sollai micemme, aja nassulo saliweng. Salai maneng ko tu. Tidak pula itu rahasia, Pak. Makanya saya sampaikan, ketika kita ingin bangun rumah, Pak, Bu, usahakan kalau utamanya tempat mandi, kasih luas memang nih. Engka toma tu WC, Pak, apalagi ko BTN, wih, cikke, Pak. Pas-pas uttu nauri, tak butuh. Nako temu loppo, Pak, de nasu. Pas itu tanya, de tattingka anak ko de ditetto, de dabbiri makkue. Justru kamar mandi, Pak, yang perlu diperluas. Kenapa? Nasengnge to panritata, kenapa kamar mandi perlu diperluas? Bagai sangat dikongka to mati ko tidak dalam pola, maka gampang dimandikan karena sudah ada tempatnya. Jadi sila ada renringi, lapu, lapu, nacili tau. Ko kamar mandi, Pak, 4 kali 4, Pak, kedange, 3 kali 3. Ya, minimal 2 kali 2, Pak, itu ada tau 2 meter. Toh? 2 kali 2. Masa gini ki masalah di dalam macam. Tapi ko dia orang macam, Pak. Maka itu kamar mandi perlu diperluas. Aja na kamar tak malu ladde. Pak, namo tak maga luanna kamar tette kita si pipi-pipi. Di puang. Apalagi ko malolo. Tette ki si redde. Justru kamar mandi perlu diperluas. Dan ingat, kamar mandi tempat itu, Pak, identik dengan kotor, maka jangan pernah bunuh lampu di dalam kamar mandi. WC terutama, jangan bunuh lampunya. Karena identik itu bilisi, napoji to onro marotae, majemmengi. Maka berikan pencahayaan yang agak terang. Aja lima wa, itu milo lipunuki. Kasih yang terang gini. Yang kedua, minimal, Pak, setiap pekan kita bersihkan. Setiap, iya, di roro, Pak. Karena biasa tu mangkalinga, ya, ko engka to maddenne di WC, dua saja, Pak. Ya, ko dena cacat permanen biasa maponco semua. Tu hati-hati di WC. Makanya suruh ki barselleng, suruh ki maringerreng. Pak, ya, ko WC na denne kita, Pak. Ko dena cacat permanen, masyahur biasa maponco semua. Makanya itu perlu, Pak. WC perlu dibersihkan. Makanya itu gurutta riolo macca. Setiap terlambat ki maddoro WC. Terlambat ki maddoro WC. Supaya biasa ki maddoro WC sikole, sedangkan WC rotana sikole roro, lebih pi WC bolata. Maka ko dena diparro WC, Pak, maka berhubungan ki Polres boleh. Asal guru paddoro WC na sikola, tetap kita pergi kantor polisi. Mana sah? Pak, dena wedding, tidak boleh dimarahi, tidak boleh dipukul, tidak boleh kasih pungut sampah. Gimana dena wedding? Jadi dia riolo, Pak, setiap ke pelanggaran, digumpa di bembang, hormat bendera sampai pulang. Pak, hormat ni mako kuna naik, Pak, ko dia malise terungku. Itulah bedanya sekarang, Pak. Karakter ini yang dirubah. Jadi di riolo ko mappiccangi na to digumpa, na pellisuki tatteri-teri mappicca ditambiakki. Kaya, kaya, kaya. Iko mana ko guruku, ko kalau kecil aku tambiakku. Jadi dia mappicca. Kalau mandi 10, kalau mandi itu romi tetteri. Sekarang, jadi nang teri, Pak. Ini terima celak-celak langsung. Maka itulah karakter anak-anak kita, maka perlu yang namanya pendampingan. Karena anak-anak sekarang, Pak, luar biasa. Saya biasa heran, Pak, apalagi kami pelajari ilmunya komunikasi penyiaran Islam, itu, Pak, sosial media itu sangat berbahaya. Termasuk handphone. HP wedding nadecengi, te wedding tu nasolangi. Mega ni makkuke, Pak, to madeceng gara-gara HP, karena dia melakukan jual beli online. To sogi, Pak, dia kena sale bolana. Tapi mega to makkuke, Pak, to mapeddi, manrasa-rasa gara-gara anakna. Karena kenapa? Banyak anak-anak sekarang, Pak, baru 2-3 tahun, Pak, sudah bisa COD. Nah, langi inra tomatoanna. Banyak sekian begitu, Pak, toh? Paket. Weh, tabe, engka mappasaku gue 500, de nisseng tomatoanna. Weh, napanrasaki makkuke, Pak. Maka inilah kita generasi era milenial sekarang, Pak, tentunya perlu pendidikan agama. Maka de gaga tulungi wija-wijatta, anak-anakta, sangadinna pendidikan termasuk pesantren. Jadi, iro anakta minimal, Pak, Bu, Ko lima contoh anakta atau empat, minimal satu orang ada hafal Quran di dalamnya. Karena itulah nanti penghafal Quran akan selalu mengalir pahalanya, Pak. Kita doakan. Maka itu penghafal Quran luar biasa. Jangan berprinsip, nah, ayo maka apala, paling itu imam atau mujamah. Siapa bilang? Penghafal Al-Quran itu, Pak, mulia. Saya kasih seumpama. Bu, Pak, pernah nggak puraki kira-kira mita akorang di tempat sampah? Puraki. Puraki mita ko akorang tempat sampah? Digana. Jangankan satu mushaf, silampa de' na mita di tempat beroe. Jangankan satu lembar, sepotong pun ayat Al-Quran bertulis tidak ada di tempat sampah. Nasengngi anre gurutta, sedangkan okina de' nengka ditaruh di tempat sampah berupa tulisan di atas kertas, apalagi ketika Al-Quran disimpan di kepala anak-anak kita. Malebbi onronna, kertasana lagi, Pak, de' nengka ditaruh di onrong majemmengnge. Pasti dilepas. Banyak sekarang, Pak, terus terang sampaikan, polisi lulus gara-gara hafal Quran. Tentara lulus gara-gara hafal Quran. Banyak sekarang. Dan apalagi, saya punya banyak saudara, teman, ya, rata-rata imam masjid penghafal 30 juz. Wettunna kallolo, Pak, Bu, ngantri jamaah lo maneng pung itu. Ini mata buat napenre, tapi ngantri jamaah, Pak. Aga naseng dimunri jamaah, namo dega mupenre, iyanatu akorangnge bahayakan anakku makkutopro iya. Cappu di menre akorangnge dega cappuna. Itu perlu. Jadi, iyanatu tomatoa malebbita, saya selalu tanya itu anak-anak muda. Riko kallolo iko makurang di pappenremu, dia mulai botting apa lagi kurang. Insya Allah mega tu jamaah antri untuk pemenettuki. Ini yakin ini, Pak. Dia magampang lo madduta. Karena orang cari menantu, ya terus terang, ya maka kita mau ibu-ibu yang sama itu, namo de' namatanre ladde jamanna, namo de' namatanre onro tomatoanna, yang penting magello agamana. Itu utama, Pak. Palo diagi geretta cantikna de' makurang aja, Pak. Nah, iyanatu nasengnge pappidalle, ridallahi fi ridal walidin, wa sukhtillahi fi sukhtil walidain. Ridona Puang Allah Ta'ala tergantung ridona dua pajajiatta. Kebencian Allah tergantung kebencian orang tuata. Maka seorang anak membenci orang tuanya, jangan harap masuk surga, baunna suruga iya dulu mimoi. Maka ini perlu ditanamkan, Pak. Nah, banyak nah sekarang, Pak, saya selalu sampaikan kemarin, Pak, banyak posting bagi-bagi THR. Oh, nalamana THR tai. Nalupai mbakna. Sinapoto, Pak, THR, THR orang luar, nalupai orang tuanya. To saliweng nasidakkai, nalupai keluarga. Banyak orang sekarang, Pak, tu di bukber, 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 to saliweng, era bukber, namo, Pak, gammi-gammi de' tu nakena tekka di bolana. Wettunna madang, de' galluppe sangadi bali bolana. Betul, Bu? Iya, aja to saliwengnge. Nah, itu apa, Pak, bahaya de'. Namo di Kalimantan to lagi ini semua kada pursi madu. Juppandang makkeda banjir si. Oi, ke Sumatera makkeda engka si malleppo. Lakkaina mapeddi uluna de' nisseng. To saliweng nisseng si bolana de' napangi. Maka ini perlu, Bapak Ibu hadirin dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka kunci adalah tanamkan iman dan ketakwaan kita kepada Allah. Yang terakhir sekali, saya ingin sampaikan, almarhum sudah meninggalkan kita semua, maka tentunya hal-hal yang perlu kami ingatkan, terutama kepada seluruh keluarga besar, Soppasenga almarhum, tania tutu pakkeda loki tampungi mesa, mesa loppo natajeng, bukan itu yang ditunggu. Tania tutu makkeda batu soppe, batu mesana, bukan itu yang ditunggu. Tania tutu makkeda lopa dicinongi, di stainless sappo, marmer, tehelena, tania tutu natajeng. Nasaba macantik kuburu'na, macantik mesana, pakkitatta ba idi tutu makkeda magello. Tapi dega naruntu almarhum. Tapi ko engka maka ri sesena, engka pappedalle nasalangaki di anak-anakna, patama bani masijie, atas namakan almarhum itu lebih bagus. Sappaki panti asuhan, sappaki anak yatim piatu, yalengi sidekkai, atas namakan pahalanya untuk almarhum itu lebih bagus. Pak, mau maga cantikna kuburue, Pak, paling 3 bulan mallumuni, marotong, degaga daleng engka, Pak, minggu-minggu anakna lo karoro. Paling ko loki compa, pura malleppe Idul Fitri tai, kongka toi. Betul, Bu? Degaga. Jadi saya selalu sampaikan, Pak, sedangkan itu, Pak, di Madinah, perkuburan Baqi, batu-batu, batu salom. Tapi kenapa kita kasih nama, kasih tangganya supaya anak cucunya nantinya, cicit-cicitnya, supaya nanti makin kubur lah tuh. Itu saja, supaya tanda saja, bukan untuk mempermewah, mempercantik, nasaba mage timbul nanti, Pak, kecemburuan. Itu yang tidak boleh. Nah, ini mangkokkoe, Pak, wita tak diboni-boni, mappacu cantik-cantik kata. Matanra ko to sugi anakna pasti magello misalnya. Itu bukan itu menjadi ukuran, Pak. Namo maga cantikna, namo sappo besi stainless, tetap tama malakal Mungkar dan Nakir. Degala lede. Oleh karenanya, tentunya itulah yang perlu kita tanamkan, maka kita memberikan sedekah akan mengalir pahalanya, dan tentunya anak yang ditinggalkan jangan berhenti untuk mendoakan orang tua kita, keluarga yang ditinggalkan, semua kerabat keluarganya, apalagi beliau sempat lama asli tinggal di Mare, maka kita selaku anaknya jangan pernah putuskan hubungan keluarga khususnya yang ada di Mare selama dia tinggal di sana, karena iyanatu diaseng mappasisompu welareng, silaturahim kita jangan pernah terputuskan, karena itulah tentunya menjadi kebahagiaan bagi orang tua yang meninggalkan anak-anak yang soleh dan soleha. Tentu mari kita tutup takziah di malam hari ini dengan bersama-sama membaca suratul Fatihah. Lao ri ale malebbina Bapak Haji Fabo bin Demanaba. Ala hasin dia Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin ya Allah, amin ya Allah. Terima kasih atas segala perhatian. Makkuniro wala ada siparingngerangeng, karena berhubung kami akan kembali, dan tentunya apa yang kami sampaikan di kode nasitinaja, itulah datanya dari pribadi, ko pole sikennai digalengi pole kori Puang Allah Ta'ala. Taddampengeng maraja, billahi taufiq wa sa'adah. Allahumma wafiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.